Sanlibutan, Bisyon, asin sa Bilog na Nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Miyerkules, mahal na Inang Birhen Santa Maria, pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod 5:15, madadangog po yan sa DCGB Live. Programa ng Bicol Target, minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Minalaom kami na sana po yaon na kamo sa marhay na okay, gabos kita yaon na sa marhay na sitwasyon asin kamugtakan. Igwa ng resulta sumarhay na sumaghapon na pagpagal pagtrabaho, sakripisyo hinguha, diskarte, trabaho asin iba pa. Mantang kamo dyan, siguro nagmimerienda pa o naghanda na kan pamagihan. Naglalaom kami na masabay man kamo. Sundo 5 p.m. sa programa. Mahimate kita kan informasyones dyan sa luwas. Katuwang-an sa muyang pag-iriba sa news team. Nanginginot-an sa kong kumpadre, Chief Jimmy, ang walang kapaguran, walang kasawa-sawa pag-abot sa paghanap nin Bareta. Pading Jimmy na salita, kumpadre nga Mario, asin si Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Nicola La Angel Mustaza, Henry M. HM sa Manibelaan sa mong mata sa kalsada, Henry Mata, Master Control ang yaon mo niyan, si Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa barangay Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, yaon dyan, tarabang-tabang ang nagsusuperbisar, News Director Mardila. Pinagsusumadan mga istorya, katuwang si Jen Matthew Baliran, Madam Shia Leron, and Nicole Ann Gloriani. Sasabayan pasinda ni Jimos Barrios. Sumada yan both sa AM and sa social media news portal kang DCGB, sa DCGB News Online. IT, broadcast man kan DCGB Online, si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. My cell phone number is 0942-670-1195. Smart yan. And sa Globe, 09660-730-115. Iyan tabi ang mga numbers kung gusto manindo na magpartisipar sa programa. Dagdagan ta ang istorya mo na dyan sa luwas. Nasa linya sa muyang Chief Reporter Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, what's happening? Yes, so, salamat pa rin. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, DPWH, nakaprintera sa pag-istudyar katabang ang ibang national attached government agencies, arog kan DINAR, DAR, DA, aros 18 partner stakeholders, inbuelto sa pag-aadal asin pag-formular kung paano i-implementar ang
Bicol River Basin Project o BRBP Oho. danganing masolusyonan ang epekto kan mga pagbaha lalo na sa 3rd District sa panahon ni na mga bear months o mga panahon ng tagbagyo o taguran kung saan ang proyektong ini nagpupuon kamalig diretso 3rd District anto sa Lake Bato sa Camarines Sur. Matatandaan kan bagyong Christine tabi pa nagulpi sa Distroso ang 3rd District. Lalo na ang mga flood control projects, mga rice land na kung saan hasta sa ngunyan dahil pangani nagkakasurulit o nagkakairirahay ta kay po handa ko lang pundo. Ang nasa sahutan, iyo ang backflow kan Lake Bato. Kaya nagkakaigwa nin matinding pagbaha lalo na sa Libon Uwas sa Pulangi area and haloy na humubas tan Lake Bato silted na tabi pa Ang proyektong BRBP nagpon pa kan kapanahonan kanama kan presenting presidente kung saan sa pag-research kan DCGP News gikan sa Bato, Camarines Sur, igwan aligado nin feasibility study kani sa katabangan pa kan USAID. Ang problema dahil ta maintindihan ulpi ng mga presidente ano minaragi sa Pilipinas dahil man na implementar sabi pa di tamala nga ni so agum ni kandidato kay ito ngunyan gobernador Leni Robredo. Oho. Diyan nagkainaguman. Diyan nagtrabaho si agum kay ni na si Dipuntong Jesse Robredo. Yes. Wala man ni nangyari hanggang sa ngunya na panahon na ng PBBM, liwat ining nabuhay, kailan sa nakaabot sa karaman ni Presidente Marcos, so impact kan baha, kan bagyong Christine, kung kaya nagpaluwas ini ng executive order sa mga ahensyas ng gobyerno, orog na sa DPWH, na panginuta na ang pag-estudyar kay ni. Kaso bago sa ipinapod na Ugnayang Pangkalikasan 2025 press conference kan DENR, presente gabos na mga halanggaw na opisyal kan departamento ang DCGP News direktang bighapot sa mga taga DENR kung ano na ang update sa BRBP. Asin kung ano ang papel kan DENR sa bagay na ni. Bilang simbag, sinabi ni Attorney Ronel Sopsop, Assistant Regional Director for Technical Services, kan DENR, sinabi niya, aminado siya, nadakulaan papel kan DENR sa BRBP, lalo na sa ngaran na Bicol River Watershed Management. Igwasin na nin interim committee kung saan pighanda na ninda ang mga plano sa pagsabing by September ipipresentar na sa RDC kan kada ahensya na kabilang digdi sa natukahan na magtarabang kan presidente sa mga plano, solusyon asin kung paano ini-implementar kung sa wholesome approach initabi pa and sa level kan na RDC na duman ini ipaplansyahon gabos para berepresentar kay PBBM. Di gustong sabihon kumpadring Jimmy, nagkakaigo ngayon ng holistic approach, gabos na pwedeng ahensyas di gobyerno na tumabang na maistudyar kaan kung paano i-revive as in ipapadagos yan na dakulaon mananggad na proyektong iyan na pinunan pa kaitukan ama ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yan, at least igwa na lamang ni maski pero paano paperworks yun feasibility studies in that ipapapresentar kay Bongbong Marcos Presidente. Correct. Oy, nako, BRBDP, Bicol River Basin Development Program. Maski nga ibaga si kunyan, narumduman mo si Kong Didi na Cabredo. Correct. Igwa ba ganin pinagluwas siya ka itong informasyon na pinag-asigurar siya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. natatawan iyan in nagkakanigong atensyon na ma-revive iyan na BRBDP with his prodding sa kumbaga paglalabi man ni Congressman Didi.
kasabay na nga ni Gerdinitabi pa di tangani na ma-reconstruct so mga distrosadong mga flood control projects, so mga rinapadong mga kaba sa baralon bunanday na nagkakagaramit ngunyan, nagkakataranuman kan mga farmers, posible parte na ini sa piga-aradalan sa ngunyan. Kaipuan natural kan kung implementar ini, nakulaw na budget ang kaipuan digdi. Roger, to that matindi yan na BRBD ping iyan mananggad. Iyan so dyan maagi, so sulog kan, so flow kan tubig na dakulao na nabubutong sa kun sa ina lugar, dispeso iba papakinabangan, papadalaganon gayud sa irigasyones. Depende na yan sa mga ongoing na pag-aadal ninda. Roger. Anay ko lang masabutan sa ngunyan, tanaram ko na RDC chairman, kahit to si kan gobernador pang day panadidikyo si Gobernador Noel Rosal. Ita kung ngunyan kung sige ng RDC Roger. chairman. Okay, so anyway, taray ko kung kayang madangog so hapot niya to kaso bago. Sige. Pasa ko dyan sa teknikan. Sige. Yung question ni Chief Jimmy, paki-play dyan, yung manungod dyan sa BRBDP, yung pagklarar and the reply. Sige. Anyone can answer a general question po ito sa DNR. The 3rd District Balbay suffered severe damages during Typhoon Christine. Because of this, it called the attention of the national government, no less than the President, to revive the Bicol River Basin project in order to prevent similar destructions to agriculture, environment, and properties from happening again. The question now is, what is the role of DNR in this project, and what is the current update for the Bicol River Basin project, if the DNR is aware of it? BRB? Yes, sir. Okay. Nung nag-issue si President, ang kanyang marching order is one rest of land. Yun ang pinaka-central consideration ko. And the instruction was given not to the DNR, but to the DPWH, kasi sila may nagmento. But if you're talking of Bicol River Basin, malaki din ang role ng DNR insofar as watershed management. So meron tayo tinatawag ng Bicol River Management Committee na kung saan it was previously shared with the DNR, but sa ngayon, entering mo na kinuha na ng sila muna nag-share dito sa BRBNC, which is composed of about 18 stakeholders, national agencies, and may mga private hindi mapagkala ng Anyway, okay na yan. Okay, so yan na. Sabi pa Yeah. day. Sumada kan sa tuyang pag-presentaron pag-apod ka subago sa press conference na ipinapod kan DNR. Kuwan mo niyan, Environment Month. Yan. Oho. Yan tabi pa day. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa DENR para sa mga dagdag na impormasyones. Manong dyan. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Salamat Pading Jimmy. Mentras tanto, dyan kita kay Compadreng Al Armario. Al Armario, On the Spot Report. Compadreng Al, good afternoon man. Please go ahead. Salamat, Padi. Good afternoon. Dakol naman ngunyan. Nagdudua-dua na kumandidato man, maski barangay official sana, dahil sa kwarta, asin kakayahan. Pag na ini, Padi, kan sistema sa ngunyan, na napagkatuda na kan mga botante na kada eleksyon mayormente na ang kwarta
Napatunayan na yan kana mga luminis na eleksyon, lalo digdi sa Legazpi City, na kwarta talagaan ng ibabaw. Bako sana kanaminaging eleksyon, kundi magin kan enot na barangay eleksyon. Maski bako masyado kapable ang kandidato, alagad minagara naman dahil sa kwarta, alagad sa ibong lado iba naman ngunyan ang sistema kan DILG. Ang mga barangay official pig-obligar na maski mga kagawad na magkaigwaman ng mga accomplishment report sa indang kanya-kanyang komitiba. Oho. Kaya bako napasil ngunyan ana pagiging barangay official, obligado naman talaga sinda magtrabaho nin aktual sa indang mga obligasyon. Kung dati-dati ang barangay official pwedeng magboto sana pagkubra ka ng honorarium, alagad ngunyan iba na pare. Oho. Dahil talagang pig-obligar na sinda, papareport na yan kan DILG. Yan na rason kung natata sa ngunyan, may mga feedback kitang nakukuha na kung may mga interesado sa nagrunning barangay election, kung malawas yan sa Disyembre, igwamanin mga disganado dahil sa kwalifikasyon asin na mayormente ang kakulangin in pinansyal na kapasidad. Roger. Yan pa na impormasyon padigdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al. Al Armario on the spot report. Yan, sige, babalikan taan report na ni kumpadring Al. And mentras tanto, good afternoon from the Philippines. Pasiring dyan sa Dubai, baya ka mo, si Alvin, the farmer, magsasaka. Yan, pag-iribatayan digdi dati, nagpara volunteer reporter yan, eleksyon, digdi sa DCGB, nakamonitor siya. Sir Alvin Azotea, good afternoon from the Philippines, ha? Kumusta na ka mo dyan? Dyan baya ka mo sa Fujairah, sa Kingdom of Saudi Arabia? Good afternoon, tabi. Nice knowing na yaong ka nakaantabay sa DCGB. Yan ang Mystery Jack kang Medio Oriente. Mystery Jack kang Middle East. Dakulon ang nagmonitor sa iyang kunyan. Mga kababayan niya to. Once namin na on-air siya online. Ha? Si Sir Alvin the farmer, magsasaka, Azotea. Good afternoon, tabi, sir. From the Philippines. Karen Ala on the spot report. Karen, good afternoon. Please go ahead. Yes, thank you, Tabi Salpio. May mga nagmumonitor ng mga hali kay Gobernador Glenda Ongdungaw sa Peñaranda Park. Panganing i-monitor ang pasyalan sa paagi kay ni kung pwede nang ako kan kapitulyo ang nasabing parke, baguan aldaw kan kasarundan sa petsa 12 kan Hunyo, sa pakipaghuron kan DCGB News sa Gobernadora, sinabi kay ning katuyuhan kan sa iyang tao na aramon kung pinalbuda tapos na ang mga minor na ipigputulido sa parke, panganing kung inkaso man na ito yung over na kan DPWH Second District Engineering ang parke anuman sa mga aldaw na ini, pwede niya lang ako ng bilog o i-receive ang Peñaranda Park para sa Independence Day. Dahil lang kasigun sa gobernadora, kahit tapos na gunatan DPWH Second District Engineering, ang mga saradayot pang bagay na pigtatabaw digdi, dahil lang kasusog pa sa opisyal, kung panginutan na kang gobernadora ang paggamit kan party na daing idayaan ahensya, mga nahulugan ang para sa iya na pig-ako niya na ang parke, dawa day pa initapos. Yan. Apera pa kaiyan, maninindugan na ang kapitulong gamito na ini sa petsa 12 kan Hunyo, lalo't pat kasuhapon tabi Serpillo, na pag-araman niya itong tinunanan ni Gobernadora Bungaw ang coordination meeting sa mga personahe hali sa lokal na gobyerno kan Legazpi, buda sa mga Forces Armados, may kinaraman ini sa pagpreparar para sa Independence Day. Kung kaya naglalaom na ang gobernadora, na kung day na ining parke may kausendakan Grand Santa Cruzan, yaw na sa lindong kang kapitulo ang parke sa Independence Day, tanganing may paggagamitan ng formalan administrasyon kada flag raising ceremony.
Yan pa Bisantiyo, anis ko na digdi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Entonces, tabi Karen, iguana ning team na nag-a-assess sa completion kan Peñaranda Park, tanganing maaraman ni Gobernador Glenda Ong Bungaw kung pwede na yan na acceptaron once na i-offer na kan DPWH iyan na parke. Pinag-aadalan na sana sa mga mandiit-diit pang trabahong dapat na tapuson, over? Opo, tama sa sabi dyan sa Tio. Sabi ni Governor Bungaw, kasama niya kita personalmente ang mag-assess kung tapos na ini. Dapat may personalized na mag-report sa tuya kung tapos na iyan. Pangaling kung i-report man kayo na tapos na ang mga minor na katrabaho sa iyan, mag-uuro na sindakan DPWH Second District Engineering kung pwede nang i-turn over yan sa inda bago na Independence Day. Tama yan. Kaipuan talaga maging konyansin na dyan, mabusisi, maisihan na supaka-konstruhir ka yan, susugduman sa espesifikasyon sa plano, detailed specific plans, and yung completion is 100%. Kung gagamito naman agad yan kang Kapitolyo, para ng yan, garo naman sana symbolic na acceptance. So, habo ka ni Governor Glenda. Opo, sa na pera kaya. Sigun kaya Governor Bungaw, pag na-turn over na ang sa inda, pwede na sindang mag-decision kung ano pa ang mga minor na improvements na ibubuktak din sa Peñaranda Park. Particularly sa yung ma-mention sa isa itong sa mga safety railing, particularly dyan sa may children's playground sa Peñaranda Park. Okay, may plano pala na pag na-turn over na, so probinsyanaan mabugtak ka itong so mandiit-diit pang pwedeng ibugtak dyan na para sa safety kan mga nagpapasyar. Roger on that, sir. Tama ka dyan. Okay. Sige, si Saiso parang team na ginibo niya. Si Say ang nanginginutan naman sa nag-a-assess, nagmo-monitor kang level of completion kaya na Peñaranda Park. Sa inyo sabi, Sir Pio, itig mention, pero posibleng mga taga-civil security unit sabi ni Sir Pio, halos na mo-monitor naman na sige kayo ni check dyan sa Peñaranda Park. Pero data check to kung baka siguro nung na malinig iyan or para sa security. Pero sabi nga ni Governor Bungaw, doon ngayon kami pwedeng mag-dot-dot dyan basta-basta pa or magtungtong dyan sa Peñaranda Park na daing ideya ang DPWH na isipon ganyan na tiga-ako na nindaan gabot-gabot dyan. Natata civil security unit ba kung hali sa PEO? Yan sabi sa na data na ako. Naturalmente yan, makong kanyang PEO ang ma-assess ka yan. Sa civil security unit sa kwansa na ito, sa seguridad dyan, dispose na yan. Sige. Opo, Sir Pio. Yan sabi Sir Pio ang istorya, Karen Ana, DCTV. Salamat, Karen, sa istorya ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala on the spot report. Magayon na naman agad yan pandibaga na Peñaranda Park kundi yan dahil na sa nabagang kaniguan ng iba kung ano-anong pinagsusupon kan mga yaon dyan lalong-lalo na yung ewang ko ba. Joe Margen on the spot report. Pading Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat, Paring Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Tatawanin na pagkakataon na magbirida-bida. Ngunya na June, bulan na Hunyo, kasabay naman yun ni Cantabak Festival. Ngunya na Hunyo baga, kaya Paring Pio, Pride Month. Pride Month. Oh. Anbida digdi sa mga LGBTQ. Yun. So mga matitibay na LGBTQ rin din sa siyudad kan Tabaco. Yeah. Hindi pa rin piyo sa pagi kang programa kan General Development Office kan Tabaco City na magkakaigwanin pagpipili kan matitibay na LGBTQ na nakapagserbi sa pamilya asing komunidad. Yun. Ang titulo kan sa indang programa and garo pageant ini. Oho. Pero bako yung pag-arayunan, Oho.
And the breadwinner is... Iyan sinasabi. Pwede mag-introdigdig gabos na LGBTQ Oo, ang ano garing qualification dapat legit na taga-tabako na ka. LGBTQ+. Roger on that. Yan, oho. Dapat nagladlad. O talagang come out in the open. Di pwede sa patagak-tago. Di pwede itong nasa closet ang skeleton. Dapat ang style mo harog kay Alwin. Okay, Madam Alwina, sinasabi ko sa iyo. Roger, Laban kung laban. nagbibistida na talaga. Nagbestida na. Oo. O Di di, kaintindiyo ni Madam Alwin pag inapod mong sir. uy, Dapat madam talaga. Madam. Makonsuelo ini si Alwina. Kwalipikado ligdi dahil ang mga kinakaipuan tabi pading piyo. Yan. Para ikaw makakwalipar asin makaintro digdi sa and the breadwinner is sa syudad kang tabako is siyempre taga-tabako. Check. So sabi ko na baga na open, Check. blood, Check dyan si Alwina. primary breadwinner of their family supporting household needs. Check na naman dyan si Madam Alwina. Must have an outstanding story of perseverance, success, or social impact. Check na naman dyan si Madam Alwina. And siyempre, must be 18 years old. Ay, check na naman dyan si Madam Alwina. May nanalo na. May nanalo na. Garo dahil na nila, boss. Pero kayo na nitabi pa ng PIO dahil ang programang ini matatawanan in recognition itong sa mga LGBTQ na nagsumikap. Yes. Tsaga as in nagkaigwanin impact sa pamilya sa iyang pagtsatsaga. Correct. Impact pa sa komunidad. Correct. Bako sa naining ordinaryo dahil ang criteria kay ni paring Pio so personal story niya baga. Yes. Ano nga so istorya mo paano mo masabi na kwalipikado ka rigdi istorya mo yan so sa imong mga inagihan na challenges na nalusutan mo. Ang sa imong pagiging resilient as in sa mga achievement mo. Oho. Kay puman man sa criteria kay ni so impact sa pamilya. Yes. Bako na basta sige mo sa anak boy pero sa pamilya mo dahil mo mapigtatabangan. Tama. Na-demonstrate mo rin sa contribution mo as a breadwinner na napa-estabilisar mo man sa sitwasyon ka sa imong pamilya. Maski puro pa no. Yan. Oo. Natabangan mo talaga. Buddha, nag-involve ka sa mga community. Okay, check Like, Alwina. Check Alwina dyan. Check na Active check. engagement in programs, advocacy, or service benefiting others. Bako sa nakikiiwan pa nga ni si Madam Alwina. Bako. Roger. Garo bidang-bida sa tuya si Alwina Nunez. Ganyan na. Tapos, uni pa, pinaka-ultimo, may personal integrity. Pati sa karakter. Yan. Gustong sabihin, may strong value and leadership sa rural daw na pagkabuhay. Check na naman. At may nanalo na. Maski dahil na bulahon. Kun umintra. Yan. Oho, yan. matindi talaga ini si Ma'am Alwina. Sa aramo pading Pio. Dahil ko da sa napagradyo. Ano da ito? Bay na talay dahil paradyo. May istorya. Dahil pa man sigurado. Na? Talagang grabe ang pagtubod sa iya ni now Congresswoman Crisel Lagman. Anong mangyayari? Guguyudo na inipasiring sa opisina kang kongresista. Siram sada! Talagang panalong-panalo. Roger. Talaga naman, dadarahon. Kundi. Duman sa 1st Congressional District mismo.
Roger, Oh, baka duman mismo sa Kongreso sa Manila. Oh, dahil na, Sigurado kung saan. dahil na siya makikiwal yan sa mga parapwesto ng siraan. Dahil na makiwal siya dyan. Dahil na siya ma-disturbo ka itong sound system sa gilid niya nagwawak-awak maghapon. Supiryahan. Dahil na sila makikiwal duman sa mga mga transit vendors magang mga makulito. Dahil na. Oh, Dahil duman na siya makikibrush kang shoulders sa mga political and powers wannabe. Yan ang Kundi, sinasabi. Oh. Kundi, Oh. secret yan. Dahil tango na napag-radyo. Dahil na dahil ba kita man sa nagdong nakaisikaan. Roger, onda. Buda si Congressman-elect Crisel. Kita man sa nang nakaisikaan. Duman na madidestino. Dahil yanda, plano pa man sana. Baka tayo malabos pag rinadyota. Gusto sabihin mo tarin na Diyo mo, habo mong malawos. Bombahan ka ni Kagawad Alwina. Aw ni kinatawan Alwina. Dahil bale, sigurado man siyang, kung umintra siya digdi sa and the breadwinner is, Gana man siya. Swak na. So yung pa din, yung pa din mga, aktibidad mo niya na ipiglansar kang Tabaco City, ang General Development Office kang Tabaco City, may connection man ini sa pag-celebrar kang Tabaco Festival, and pag celebrar mo lang kang Pride Month, kunya na June, para duman sa mga LGBT na nagsumikap, nakapag-service sa inyong pamilya, sa komunidad, as in na mantiniraan sa inyong integridad sa komunidad. Iyan ang gustong sabihin kong kumpadreng Jomar on a deeper scope, pigrekonisir kan lokal na gobyerno kan Tabaco an sa indang pagkatawo and an sa indang kontribusyon sa pamilya ninda and sa sosyudad. Yan. Kaya natawan ondra yan. And the breadwinner is. Maray nga di duman sa criteria. Madam! Maray duman sa criteria. Dahil pighapot, paano mo patunay na LGBTQ ka? Ay, pwede yan. Okay na itong nagladad. Okay na itong nagladad. Simbagon ka, gusto mong kaon ng ice candy. Yan pala ang mga hiling na marita. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Hali sa Tabaco City. Jomar Bien on the spot report. Uy, si Sir Alvin, na azotea, maray na hapon da Sir Pio. Yes, sir. Mainito na tabi, sir, sa UAE. Mainito na da dyan. Iyo man tabi, digdi. Love, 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 always number one. Pon ka ito sa kudno niyan. DCGB, number one. Yan, salamat tabi. Sir Alvin, yan. John Lloyd, Digman Antiquiera, maray na hapon. Maray na hapon man tabi. Yan, mga viewers niya to sa DZGB News Online from the Philippines, sa Legazpi City. Maray na hapon tabi. Oras Pilipinas, alas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra, San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. We got
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas
pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Uwi na sa liwat ang okasyon kan Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ng aga hanggang alas 12 ng ugto. Iniimbitiran ang gabos na mag-atindir sa pagselebrar kan kumpleanyo kan satong simbahan. Nagunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung sain saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos na mga ecclesial movements and communities. Dakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon nin kaugmahan na padagos kitang iniibahan kan banal na espiritu sa satuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligao Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos ng pagresibi kan biyaya kan kagurangnan. Tiripo na kita sa Pentecostes 2025. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, diretso na kita kan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon diyan palan sa UAE Kingdom of Saudi Arabia si Sir Alvin di Farmer Magsasaka Azauteya yan UAE yan mainit da diyan pero bakong nagbaha man diyan ka ito gayod nag-uran climate change usaro pala na paborito ni President Donald Trump si Elon Musk nag-resign na sa sa gobyerno kan Estados Unidos. Igo nga ni nagluwas na issue man nungod sa droga duman kay Elon Musk. Tabi maray na hapon tabi kay Migong King Reginaldo. Migong King Diyos maray na hapon sana da may comfort room iyan na Peñaranda Park na pinagrenovar na Peñaranda Park. I guess igwa yan. Dahil mahali aning comfort room tabi, ha? Basic iyan. Ihapot naman ang gadaan pag na-turn over na. Ade. Then kay Sir Isidro Morante, Kagawad Isidro Morante, marahay na hapon tabi sa imo.
And then si Sir Jeffrey Santos, hali dyan sa kunyan, Cairns, Queensland, Australia. Good afternoon, Sir Jeffrey. Maray na hapon tabi man sa imo. Kumusta ang Australia ngunyan? Okay, ito na nga ni balikan ta itong suki Donald Trump. Saro baga sa nakikig suki na bang ito kan ilinaog na sarong mapoder na binilog na gabinete ni Donald Trump, Presidente Donald Trump, si Elon Musk. So bilyonaryo bagang negosyante. Ano na nga niyan negosyo ka ni Elon Musk? Sa mga computer ba yun? Si Bill Gates sa mga computer. Si Elon Musk, human. Barkadahon ng maray ni Presidente Donald Trump, linaog sa gobyerno kan Estados Unidos de Amerika. Siguro kontributor ini sa eleksyon ano. So, Department of Government dito, basta SOGI ang kuan, SOGE. Yan, SOGE. Ngunya nagdimitir na dahil nagayod kayo sa trabaho. Igwa pa ng issue duman na garilini kayan ang simagun so sa droga. Well, anyway, duman naman sa inda. Digdi na kita sa Pilipinas. So report ni kumpadreng Al Armario, manungod ini sa nagduduwa-duwa na daa. Igwa ng mga nagduduwa-duwa na magkandidato sa barangay. Nagpipara na bagang gobyerno. In fact, yung Commission on Elections nagluwas na kan calendar of activities in connection sa Barangay and SK election, BSKE, ipigtalaan Disyembre. Nagduduwa-duwa na data, so panalmingan kan mga gustong magkandidato, so volume kan kwarta na luminuwas kan nakalis na eleksyon. Tulig pa sa nabaga. Talaga kung dai kaning kwan, kapabilidad, tatakigan ka talaga. Although, halimbawa, intellectually capable ka man. Pero kung dai kaning kapabilidad financial, kung babasaran mo so nagbulos na kwarta ka nakaaging eleksyon, kung iyo na ito ang kwan, ang standard, dipisil. Although, dahil ita pwedeng ikumparar, so standard kan eleksyon ka sa barangay, iba ito so eleksyon na nakaagi. Sa barangay, dyan sana sa barangay ang, gusto sabihin ka, dyan sa barangay, kuan masana, parang diit man sana ang kunyan, ang gagastusun mo. Nagkapira man sa nagbutantes iyan. Apwera kung dakulao na barangay. Yan. Iyon ang problema. Kung intellectually capable ka, pero dahi ka ning puro ka forma, dahi kang plata. Sige sa nang pahit kang plataforma, puro ka forma, dahi kang plata, inutil. Iyon na baganan mamundo ngunyan paanong kunyan mindset. Pambihira na sa nang lumusot ang mga kandidato na dahi nagkuhan ng kwarta. Pero Tata Nems, partner ko na si Tata Nems Flora. So very latest na election ka ito. 2 elections ago kan sa barangay digdi sa Legazpi igwa kitang midbid na mga nangganang kapitan Buda Kagawad na talagang dai nagtao pero nanggana si Tata Nems digdi sa Legazpi akong mga aram kaan 2 barangay elections ago bako ining so very recent basta 2 elections barangay ago dai nagpaipit gumina na talaga diyan sa barangay. Okay, so that's one point tabi. Now, another point, inisa ng barangay na iska eleksyon na sa tuyang pagpipilian, gigibuhon, hampangon, it's high time siguro na pumili na kan tunay talaga na kapable na magkaputkan pwesto dyan sa barangay. Bako itong sung tamili ngaya dakol na kumpadre, tamili dakol na relatibos, tamili may koneksyon sa mga darakulang politiko. Well, that can be considered. Pero isipon ta, ang barangay, lalo na ngunya na igwa na ba ganin nagluwas na informasyon na posibleng 4 years ang termino and qualified pa sindang magdalagan for election for another 4 years. O kung makareelect ka na barangay kapitan, 8 taon sa imong tukaw sa gobyerno, daog mo sa presidente na 6 years na. Now, piliun ta ng maray po iyan because ang pundasyon kan politika is di barangay.
Ngunyan pumili kita ng kapable dyan na kunya na ining mga makandidato. Now, kung kamo man tabi makandidato, isipon nindo, lalo na kung barangay kamo, preparado ka daw talaga. Urual daw tatanim, siya ng problema sa imo. Kasal, bunyag, lumong, birthday, sarambayan, chirismisan, ikan ma-resolver kan. Pero isipon nindo, ang barangay, ang kapitan, iyaw na sa iyang gabos. Sa setup tabagang yan sa gobyerno kang Pilipinas, Democratic and Republican state. Yan. Republican, in the sense na igwaning presidente, by vice presidente, buda igwaning sub-branches of government. Executive, legislative, judiciary. Separate branches iyan. Co-equal. Pero sa barangay, dai, ang executive, legislative, judiciary, isinaro iyan sa kapitan. Mapuder ning maray ang kapitan del barangay. Kaya, bakong basta-basta dapat ang pilion niya to dyan. Daog niya presidente, tan presidente, dahil pwedeng makiaram sa hudikatura, buda sa legislatura. Daog niya presidente kan Pilipinas. Pero ang kapitan, uyan siya. Kapot niya, igwa siya ning say, sa irarom kan local government code, igwa siyang poder, igwa siyang jurisdiction bilang chief executive, igwa siyang jurisdiction bilang legislative, siya ang presiding officer, igwa siyang jurisdiction judiciary, igwa siya ning poder na magbirisay nin mga iwal, mga hearing na mga lupon tagapamayapa. Siya bagan na mamayukan. Kaya, it's lumped up into one, executive, legislative, judiciary, yaon sa kapitan, mapoder ning maray. Plus ining magiging 8 years kung swertehong ka. Na maging kapitan, manginginabang ka ining plano na 4 years ang initial term, qualified for election for another 4 years. Daog mo su presidente. Ito su presidente, 6 anyos naan sa iyang pagtukaw as per provisions of constitution. Yan tabi. Kaya, pilion taning maray ha. Taba ko ining basta-basta. Tabi Sir Alvin de Farmer magsasaka asoteya. Makandidato ka man na kapitan dyan sa UAE. Makandidato ka man tabi Sir Alvin. Igwa man dyan yung eleksyon sa kapitan sa UAE. Do ko nakaantabay pa sina dyan ha. Tatanem sili nga daw tabi ang kalendaryo, pwede na. O igwa pa kitang date na natatada. 4 minutos pa. Yan, pwede. O diyan tabi ha. Igwa na nga ini pinagluwas na sabi ta na nga ni calendar of activities, yung Commission on Elections. In fact, kasubagong aga, may mga pinagbutasan naman na direktiba si COMELEC Chairman, Abogado Erwin Garcia, George Erwin Garcia. Yan. Ama ini ni Kwan, so artista bagang Garcia sa ito. Igo bagang ni artista. Gari na dago ko, ama gayo din. Daniel Garcia. si Daddy, Sir Daddy Garcia. Yan. Igwa na po duman, igwa na ning superyodo para sa registration. Kundi ka mo nakaboto ngunyan, mga butantes, di ka mo nakaboto na kalingaw, pwede. Magboto, magparehistro giraray, tanganing ma-reactivate ang sa inyong voters registration. Tapos transfer, pasalida ning gabos-gabos na data dyan, igwa na ni ipigluwas ang COMELEC, igwa na pigluwas kan filing of COC, igwa na pigluwas kan ganban, kung saan kuno arin, igwa na pigluwas na no arin matapos pag-file kang statement of contributions and expenditures para po sa mga barangay and SK election candidates. Yan. So, yun tabi ha. Abangan tanta, nangangamoy eleksyon na naman, Disyembre 2025.
Sa pangarang kambilog na tropa, salamat po kan sa idong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon